todo. Llegó la escuela, llegó la escuela, llegó por radio. Hay que ver cómo pasa el tiempo. 58 años contamos con ustedes, compartiendo educación, cultura, amistad, fraternidad, conocimiento, es decir, los valores eternos. Presentamos. Oigamos la respuesta, un espacio del Instituto Centroamericano de Extensión de la Cultura. Con nuestro lema, comprender lo comprensible es un derecho humano. Hoy hablaremos acerca de la esperanza de vida en los tiempos de Jesús. Vamos a conocer quién inventó las pajillas. Nos preguntan por qué las mujeres mayores roncan. Les damos un saludo cordial, estimados amigos y amigas, y les invitamos a acompañarnos en esta nueva aventura del conocimiento. Tecolostote, Nicaragua. Allá vive el señor Javier Antonio Olivar Duarte y hace esta consulta. Quiero saber acerca del cacique Diriangén y el cacique Nicarao. Oigamos la respuesta. Diriangén y Nicarao fueron caciques famosos en la historia de Nicaragua en la época en que llegaron los conquistadores españoles a nuestras tierras. Diriangén fue un cacique y guerrero chorotega que gobernó lo que hoy en día son los pueblos nicaragüenses de Nandaime y Diriamba. Su historia se conoce gracias a los escritos de los primeros conquistadores españoles que llegaron al territorio nicaragüense. Uno de ellos fue Gil González Dávila, quien llegó a esta región en 1523. En una de las cartas que mandaba a España, González mencionó al cacique Diriangén y la majestuosidad con que se había presentado ante él. Según dice el escrito, Diriangén llegó acompañado de 500 hombres y 20 mujeres. Todos ellos iban finamente vestidos y llevaban animales como chompipes y piezas de oro que les entregaron a los españoles. En esa oportunidad, González Dávila le explicó a Diriangén cómo otros caciques habían aceptado el cristianismo y la lealtad al rey español y le pedía que hiciera lo mismo. Diriangén lo pensó algunos días, pero finalmente decidió enfrentarse a los españoles, quienes fueron vencidos y tuvieron que retirarse de la zona. Dicen que Diriangén murió en esa batalla, pero otros afirman que murió arrojándose desde un cerro. Con los años, la historia de Diriangén fue tomando cada vez más importancia y se crearon leyendas acerca de este guerrero. Y aunque no hay pruebas de muchas de esas historias, son una muestra de la valentía y espíritu de lucha que tenían los primeros habitantes de nuestras tierras. En cuanto a Nicarao, fue otro líder del pueblo indígena chorotega en la zona del lago Solotlán y lo que hoy se conoce como Rivas. Nicarao y su pueblo también tuvieron que enfrentar la llegada de los españoles, los cuales llegaron a sus territorios desde lo que hoy es Costa Rica. Aunque no existen muchos datos sobre su vida, se cree que Nicarao sí fue bautizado junto con otros 30,000 indígenas de su pueblo. Pero pronto, Nicarao se resistió al avance de los españoles, contra quienes luchó varias veces. Muchos dicen que Nicaragua debe su nombre al cacique Nicarao. Se cuenta que los españoles empezaron a llamar al lago Agua de Nicarao y que con el tiempo el nombre cambió a Nicarao Agua. Luego estas palabras se unieron en una sola palabra, que es Nicaragua,
y con este nombre se llamó después a todo el territorio. Usted puede encontrarnos en diferentes frecuencias de radio y también estamos en YouTube y en iVoox. ¿Cuál es la esperanza de vida en la actualidad y cuál era la esperanza de vida en tiempos de Jesús, el Hijo de Dios? Consulta que nos hizo llegar un amigo oyente que nos escucha en Boaco, Nicaragua. Generalmente, esta medida sobre la esperanza de vida, es decir, los años que una persona puede llegar a vivir, se registra por país. Por supuesto, habrá siempre personas que pueden vivir más o menos, pero lo que se da es un promedio para todos los habitantes de un determinado país. Los países con mayor esperanza de vida para sus habitantes son los que tienen mayor nivel de desarrollo económico y social. Es decir, que allí se cuenta con buenos servicios de salud, las personas se alimentan bien y hay más oportunidades para estudiar y trabajar. La población con mayor esperanza de vida está en Europa, Estados Unidos, Canadá, Australia, Nueva Zelanda, Japón, Singapur y Corea del Sur, entre otros. En estos lugares, la esperanza de vida llega a los 81 y 84 años. Por otro lado, los países con la esperanza de vida más baja están ubicados en las regiones con mayor pobreza como África, algunos en América Latina y parte del centro de Asia, donde la esperanza de vida está entre los 52 y los 60 años de edad. En cuanto a la esperanza de vida en tiempos de Jesús, en esa región de Oriente no se tienen datos, pues eso ocurrió hace más de 2000 años. Pero sí podemos decirle que en aquellas épocas había mucha pobreza, morían muchos niños y las condiciones de vida eran muy difíciles. No había agua potable y tampoco servicios sanitarios ni tratamiento de las enfermedades ni epidemias, pues no había vacunas ni antibióticos. No se tenía conocimiento de las medidas de higiene necesarias para preparar y cocinar los alimentos. Debido a todas estas cosas, se calcula que la esperanza de vida en aquella época podría estar entre los 40 y los 55 años. Aunque esto no significa que no hubo personas que vivieron más años. Realmente eran muy pocos los que lograban llegar a ser ancianos de 70 u 80 años. Tierras gigantes, saqueo del alma, todos quieren burlarse de vos. Es parte de la letra de Tegucigalpa, Ciudad Desnuda, de Pez Luna, grupo hondureño. Llegaste iluminada para esperar tu amor y en el día tu mirada se cansó desesperada. No hubo fiesta, no hubo nada para vos. Tierras gigantes, saqueos del alma, todos quieren burlarse de vos. Y hay un lamento de ciudad desnuda que funde el odio con amor. Y hay un lamento de ciudad desnuda que funde el odio con amor. Detrás de la humedad tu brillo se quedó, seguís iluminada para llorar tu amor y en la noche tu mirada nos perdona y nos reclama cuando habremos de sanar tu corazón y en la noche tu mirada
nos perdona y nos reclama. ¿Cuándo habremos de sanar tu corazón? Y hay en tu noche una magia profunda que funde el odio con amor. Y hay en tu noche una magia profunda que funde el odio con amor. Y hay en tu noche una magia profunda que funde el odio con amor. Y hay en tu noche una magia profunda que funde el odio con amor. Envíenos sus preguntas al apartado 2948-1000 San José, Costa Rica. También nos puede contactar al correo electrónico isq@isq.org o encuéntrenos en Facebook como Oigamos la Respuesta. 22 25 52 38, código de área 506, es el número telefónico al que nos puede llamar y nosotros con gran placer respondemos. Desde Paraíso, Honduras, el joven Soán Rodríguez pregunta: ¿quién inventó las pajillas, cuándo y dónde? Oigamos la respuesta. Le vamos a contar, estimado amigo oyente, que el uso de las pajillas, popotes o sorbetes es muy antiguo, por lo que no se sabe quién fue el primero que pensó en utilizarlas. Pero es muy probable que varias personas en diferentes partes del mundo hayan pensado en usar los tallos huecos de plantas y huesos de animales para beber líquidos. Más adelante, las pajillas se fabricaron en materiales más duraderos como oro y plata que usaron los reyes y sacerdotes de pueblos como los sumerios hace más de 5,000 años. En un antiguo relieve sumerio de piedra, se puede ver a unas personas bebiendo cerveza con lo que parecen ser pajillas. También se han encontrado esta clase de imágenes entre los egipcios, babilonios, chinos, griegos y romanos. Las primeras pajillas, tal y como las conocemos ahora, fueron hechas en 1888 por un fabricante de cigarrillos norteamericano llamado Marvin Stone. Esas primeras pajillas eran de papel recubierto con parafina o cera para que fueran más resistentes. Para el año 1890, Stone ya contaba con una fábrica que producía más pajillas o popotes que cigarros. Después de la Segunda Guerra Mundial se inventó el plástico y ya se pudo fabricar pajillas de ese material. Sin embargo, le contamos que las pajillas plásticas contaminan mucho el ambiente, sobre todo los océanos, y son un peligro para animales marinos, y por esto en muchos lugares se prohíbe su uso. Lo que se hace últimamente es fabricar pajillas de metal o de bambú para que cada persona lleve la suya y la vuelva a usar cada vez que la necesita. Desde San Miguel, El Salvador, la señora María Guadalupe Díaz Hernández nos envía un WhatsApp porque desea saber lo siguiente. Quiero saber si una persona que tiene reflujo gastroesofágico o gastritis puede comer comidas fritas con aceite de oliva extra virgen o es mejor solo sancochado. También quiero saber si puede comer cuajada fresca del día o tomar leche hervida de vaca. Oigamos la respuesta. En realidad, las personas que padecen de reflujo esofágico o acidez, así como también gastritis, no deben comer productos fritos, aunque sean preparados con aceite de buena calidad.
es mejor comer los alimentos al vapor, horneados o cocinados en agua. Otras comidas que provocan acidez son las muy condimentadas o picantes, los cítricos como la naranja, los limones y las toronjas, bebidas gaseosas, así como también el té y el café. En cuanto a comer cuajada y leche, la persona con reflujo o acidez y también gastritis tiene que evitar estos alimentos si le causan malestar. Tiene que observar cómo reacciona su cuerpo a esas comidas. Si no le causan molestias, no es necesario eliminarlos de la dieta. Por último, vamos a darle algunas recomendaciones para el tratamiento del llamado reflujo. Primero que todo hay que masticar y comer despacio, no beber líquidos durante las comidas y preferiblemente comer pequeñas porciones varias veces al día. Tampoco es recomendable comer caldos o sopas en la cena. A quienes padecen de reflujo gástrico se les recomienda no acostarse inmediatamente después de comer y a la hora de dormir es mejor acostarse del lado izquierdo. También se aconseja no fumar ni beber alcohol y bajar de peso en caso de que la persona esté con sobrepeso. Otro consejo que funciona muy bien es colocar un pedazo de madera de unos 10 centímetros debajo del colchón del lado de la cabecera de la cama. Esto hará que el cuerpo quede levemente inclinado hacia adelante, evitando que el ácido del estómago suba hacia el esófago y cause el molesto reflujo. Y ahora, amigos y amigas, es el momento de alegrarnos la existencia con la orquesta de Lito Barrientos de El Salvador y la canción El Caracol. En el mar hay una col, y nadando yo la vi, me parece un caracol, y por eso la cogí, si la col tuviera cara como tiene el caracol, fuera cara, fuera col, fuera cara, colocara, si la col tuviera cara como tiene el caracol, fuera cara, fuera col, fuera cara, colocara. Allá. Qué bárbara, mi amor. Oh, Dios mío. Parece pulpo, amor. Y nadando yo la vi, que parece un caracol, y por eso la cogí, si la col tuviera cara como tiene el caracol, fuera cara, fuera col, fuera colo, fuera cara, si la col tuviera cara como tiene el caracol, fuera cara, fuera col, fuera cara, colocara. ¿Colocara? ¿Caracolito? Si yo te la colocara, sería un caracol. También puede contactarnos a través de un mensaje de WhatsApp al teléfono código de área 506, número 8485-5453. Regresamos de la música y tenemos la consulta de un amigo oyente. Nos envió un correo electrónico desde Panamá y nos dice a qué se debe que las mujeres de más de 50 años ronquen mucho, más fuerte que las mujeres jóvenes. ¿Por qué los hombres roncan mucho más fuerte que las mujeres? ¿Cuáles son las recomendaciones para dejar de roncar muy fuerte?
Escuchemos la respuesta. Por lo general, cuando dormimos se relajan los músculos de la garganta, la mandíbula y el cuello. Al relajarse los músculos, se estrecha el espacio por donde pasa el aire y la vibración que produce ese aire ocasiona los ronquidos. Esto es algo que le sucede tanto a los hombres como a las mujeres, y como usted lo señala, es más frecuente en las personas mayores más que en las personas jóvenes. Esto se debe a que el tono o fortaleza de los músculos se va perdiendo con la edad y eso ayuda a que se produzcan los ronquidos. Hay muchas razones para que las mujeres, tanto hombres como mujeres, ronquen. Entre estas razones están, por ejemplo, el sobrepeso, algún problema en la nariz que impide respirar bien, padecer de alergias, beber alcohol y otras cosas más. En cuanto a los hombres, es cierto que roncan más y más fuerte que las mujeres. Eso se debe a que tiene el cuello más corto o más grueso y también suelen tener el paladar, las amígdalas y la lengua más grandes. Eso hace que cueste más que pase el aire y hay más probabilidad de que los tejidos vibren y se escuche el típico ronquido. En cuanto a las causas del ronquido en las mujeres, tiene que ver con los cambios hormonales que se dan en la menopausia. Dicen los médicos que la hormona estrógeno impide que en las mujeres los músculos de la garganta se aflojen como los de los hombres. Pero al llegar a la menopausia, esas hormonas disminuyen, por lo que los músculos se aflojan o relajan igual a como sucede con los hombres. También se ha visto que cuando las personas se van a dormir muy cansadas, se aflojan más los tejidos de la garganta y el ronquido se hace más fuerte. Por otra parte, las personas que padecen la llamada apnea del sueño también roncan más. En este padecimiento, la apnea del sueño, la persona tiene periodos en los cuales deja de respirar en parte o totalmente durante unos 10 segundos mientras duerme. La apnea del sueño ocurre más en personas mayores o en las que están pasadas de peso. Algunas recomendaciones para dejar de roncar muy fuerte son bajar de peso y cambiar de posición al dormir. Si la persona duerme boca arriba, es muy posible que ronque. En cambio, si duerme de medio lado, roncará mucho menos. También es importante dejar de fumar y no tomar licor. En casos más graves se usan una especie de mascarillas especiales que se colocan antes de dormir y dependiendo del caso, se hacen cirugías para corregir problemas en la boca, la nariz o la garganta. Siempre es un placer acompañarles, amigos y amigas, en cada oportunidad que tenemos de estar aquí, transmitiéndoles Oigamos la Respuesta. En estos días veo que hay muchas granadillas en los supermercados, por lo que quiero saber qué beneficios para la salud da esta fruta, la granadilla. Es la consulta que nos hace llegar una amiga oyente, nos escribe desde San José, Costa Rica. La granadilla es el fruto de la planta llamada pasiflora. La granadilla tiene forma ovalada y su piel es lisa y de color naranja. Por dentro esta fruta tiene una gran cantidad de semillas negras cubiertas de una gelatina transparente de olor y sabor agradables. La granadilla tiene mucha vitamina C y potasio. Además tiene propiedades tranquilizantes, por lo que se recomienda a las personas que padecen de nerviosismo y a quienes les cuesta dormir. Las semillas de la granadilla se pueden masticar y esa fibra ayuda a mejorar el estreñimiento. La fruta también es diurética, por lo que le conviene a quienes tienen problemas de retención de líquido. Otra cualidad de la granadilla es que mejora los casos de gastritis y acidez y equilibra los niveles de azúcar en la sangre.
La granadilla también tiene propiedades antiinflamatorias y antioxidantes. Esto significa que protege a las células del envejecimiento, que es causa de muchas enfermedades. Así se escucha mi México. Ay, mamá. Deja que salga la luna, deja que se meta el sol, deja que caiga la noche, pa' que empiece nuestro amor. Deja que las estrellitas me llenen de inspiración para decirte cositas muy bonitas, corazón. Yo sé que no hay en el mundo amor como el que me das, y sé que noche con noche va creciendo más y más. Y sé que noche con noche va creciendo más y más. Ay. En el final de este espacio compartimos con ustedes una frase del escritor ruso Anton Chekhov. Solo durante los tiempos difíciles es donde las personas llegan a entender lo difícil que es ser dueño de sus sentimientos y pensamientos. Programa B, Control 16. Y así llegamos al final del programa del día de hoy. Los esperamos mañana en su programa Oigamos la Respuesta. Mándenos sus preguntas al apartado 2948-1000 San José, Costa Rica. También puede enviarnos sus preguntas al correo electrónico icq@icq.org o encuéntrenos en Facebook como Oigamos la Respuesta. Recuerde que comprender lo comprensible es un derecho humano. Llegó el momento de despedirnos. Se va a la escuela, se va cantando.